Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अबू अमर जुनून ही है हमारा रास्ता। Channel lo ta luma mo ba. Luma mo, darani asing kainge, le nga kro kanarani bade. Kanarani channel lo ingo kong kong aku bige ingo la bai. Channel lo ma so ba etuang ba yen sung ma mate. Etuang ba yen sung kri lu se yo le pe. O, yang ma ba channel lo lumi le mama. Masala la na de ta yen yo ma mare. In suru an je wai shi de. Ma lo kri bige channel lo pa la bige pa channel lo la bai. Moro pilina male, boma sasa chati si bare, masala ta chale ta yen yo ma re. E pa ma bige a lo, e male le na se lo ma bo. E male tara ne ba ma bo. Channel lo ne ba pu sunare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnore salam ar dilottú dua. Añárar muúntu házir ibá zoruri kessú Rohingyar update goijjum buli acá gorir, alhamdulillah. Beca beci cúkuriya gorir, yián to cúruttu hotá tuáñra fúinno ya. Dariola, tupiola. Te ki hoito sadde, ki buzaito sadde, yián to duniyar international mediar maze, courtor maze kessú Rohingyar bagir babote bisar uththé de, híinor babote Rohingyaye ki hoódde hoiyóre, ziín niki añárar Rohingyar activist ókkole ziín niki bisar ókkol tuler, iínor dase misá bana gele bolla dariola, tupiola ye ki hoódde onora fúinno. Adá lamba no goríyum, Arkanor bútoror kessú zoruriya hotá onoráre hoiyum buli acá gorir. Yián to hotá development media to hotá, hotá uçí aiccí. 2-4, 10 gónta, 2-4, 2-4-5 gónta, 6 gónta óra. Tóile bagile Arkan Rohingya Salvation Army e loi maramari soler. Ar beca beci Bangladecor nezar maze Mondur uttore loicca gorer hoódde inor babote kessú hotá hoiyum buli acá gorir. Duiye parle hotá hoó zaibo báiyain. Ar Mondur uttore Ciagon Dong hoódde zaga fara yiánor maze maa boinaindore zulum gorí farattú niyala dibo. Niyala dibolla program goijjé de inor babote kessú hotá hoiyum. Ar Mondur maze Rekwa Naim maze Rohingya Mog bagiye de asé, Mog bagile miliyore de asé, héinla Rohingyar gór bari ókkol héinla dhoóñr dhoóñr héinla tuangor tuangor murubbi ókkol accíl de héinla góror mal samana ókkol, héinla samana ókkol loi loiyore Mog bagir fúañti lutfat goríyore loi zargói hoódde héinla kessú hóbor. Tóile báiyain, beca beci cúkuriya, ehón Mog bagiye age zendilla goijjíl, na saka, na kaka, na kabza goijjíl, héinla hán na sun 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 marar uore Mog bagire military gari kadar moto naiya gorí kabza goijjé, folna zagat, folna thonot, héinla hodún dali goni alat. Mog bagir fok kutta kumor bada masa, fola kumor tuli giyói, fola kutta tuli giyói. Uáñt zai ekkán hór, yíañt zai ekkán hór, uáñt zai ekkán hór. Hálot beca beci nazuk. Entu tuáñra uggwá uore saibar aikká forikká, cottor ikká hálot honilla de, entu tuáñra beggúne zanor. Tóile ikkár hotá no hoir, ikká Arkanor Mondur de, Mondur uttore Busidongor inor babote kessú hotá onoráre hoiyum buli acá gorir. Lamar Baháçor maze ar kada Bangladecor kemor maze uggwá huzur sábe ekkán hotá tuli dóijje, yiánor babote añí zodi hotá zodi kulai faridde ói gele, samole barai faridde ói gele hoiyum. Añárar uggwá murubbi sáb Saudi Arabot to ibáye kessú hotá hoiye. Murubbi manúic 70 bosór, 80 bosór óiye de, héinla uggwá murubbi sáb, Arkanor uggwá girós hom buli hoiye, hítarare ze gona za. Héinla uggwá murubbi sábe kessú hotá hoiye, inot asé añí somoi faile incállah onoráre bari bari gorí hoiyum, lamba no goríyum. Añí foila cúrur maze hotá hoiyum de, hondilla gorí dile, yián to uggwá dariola, tupiola dekí diya. Yiánor babote cúru goijjum. Ar Bangladecor kemor babote uggwá moloi sábe Rohel Khan hoódde híbar babote kessú hotá hoiye. Híinor babote añí kessú añár huzur sábore aró kessú hotá hoibolla híbare mouka diyum buli acá gorir. Onora sai báiyain hotá 2 minit lamba óile onora na goijjó, ferecani no goijjó. Rohingyar hálotor babote zettót maze aiyóre hotá hoó forer hísabe añárattu hámaka hotá iín tuli dóra forer. Hotá lamba no gorí, hotá cúru gorí félai, bok bok no gorí. Foila cúrur maze eçé Mog bagiye lekédde, Mog bagir media maze lekédde, tuáñra dhakot só, iín óilde Mog bagir original media. Mog bagir media maze lekédde Mondur uttore Indonesian army loi Mog bagi loiyóre fottí din, fottí din Allar din sára héndilla maramari ókkol ór. Ar Mondur uttore héndilla Arakan Rohingya Salvation Army hoódde híine din din héndilla tarár héndilla dhoóñr dhoóñr héndilla game ókkol loiyóre de asé héndilla fara fara lócca gorór hoódde héndilla kessú Mog bagir media mazé tulér báiye. Tóile Arakan Rohingya Salvation Army ttu nuaiyé de kiyólla hoitó gele Arakan Rohingya Salvation Army re tuáñra bañc dódde tolla wa. Ki dódde? Bañc dódde. Etolla tuáñra ar hábor no faiba de, Moge hoibo de. Ítara hoódde ki, añára maitto de, moitto goillé, añára moriyum de, mariyum de. Añára tuáñra de tomma de, añárare tuáñra ngang goror, tuáñrare añára misá banor, hé hísabe tuáñrare ar fura saf hóbor hoó no zaibo, hén hoódde. Hotá buzí faijjó né? Hálate buzí de, hono tará añárare hoiyé de no, tarár hálot loi buzí fari de. Tóile Mog bagittú gola tuler, Mog bagir media, Narendra media mazé, development media mazé tuler, Narendra media tuler. Tóile tará beca beci héndilla Mogor page ókkol asé de hín beca beci doror mazé asé hén goró. Héndilla page ókkole héndilla game game héndilla Arakan Rohingya Salvation Armyr force ókkole héndilla lócca goródde, lócca goródde héndilla farar maijjé deikké de héndilla manúic uggúa media, Mog bagir media mazé setting óibo giyé gor. Hín añára banai banai hoóidde no báiye. Hotá buzí faron né? Tóile hétolla báiye, Arakan Rohingya Salvation Army hoódde híine age zendilla accíl, yá yó, macállah, héndilla gorí ham solai zedde dahá zar. Ar social media mazé tuáñra kessú kessú maincé asé, thani ore, yiánore, mamela masala dhoóñr gorí félai de, iín onorar beca beci gollot de, héndilla añára dekír báiye. Añára honíkkare attack goríbolla, honíkkare attack lagaibólla no. Toi añára dekír de, iín onorare zanai didde. Zar thaimor mazé te kurul mara hoto, kurul mariyóre, por muri haçi félai diye tuáñra. Eçé añára Rohingya zubanot kudu mesal hoó. Buijjó né? Ín hoilé de tuáñrattú duk lagibo. Kiyólla añáráre beraiyóre taiskalla maror héen hoiyóre ar mottot asé. Lori cuçailé gañi maijjé gorí gunthiyóre neli galali goríba. Te ite hoddúr saá, itare tuaiyóre dóro héen ten hoiba tuáñra, ín añára hoi fari. Kiyá Rohingya ín hoó de ín age loti héen obbiyac ói gorí de ín añára zani hoi fari. Tóile yían no goríyore, zodi fañs oñle dóri bát hádde ói digile, hotá hoóidde híinore matár mazé, damakor mazé golaiyó. Ziín niki ar zonor hotá loi natta fuain keñil guró guró, hétarare hoóidde. Allaye tuáñrare common sense nái tuáñrar matát? Common sense hoilé tuáñra no buzíba, ónla hodó maijjé. English hotá yían de beggúne buzé. Tuáñrar matár mazé common sense nái? Tuáñra keéngoríyore Arkanor mazé hodún báiyain asé de híinore boladuri thaniyore báñgi felibólla fikir goródde, bicí buzóiya kolódde, bicí zanoiya kolódde, halla hargunari harfun bana zaibo de. Harfun bana zaibo de. Zar fundot mazé te orgala di félaibo de ri. Yián gorí, zar fundot mazé te mazé orgala di félaibo de ri. Hotá ekkán fedor orgala, hotá hoite ocanti lage orgala. 8 bosóror mazé, 12 bosóror mazé, 8 bosóror mazé tuáñrar maa boin Mog bagire zena hodún goijjé, maijjé hodún, zulum goijjé hodún, haçi félaiye hodún, gura fuain maijjé hodún, tuáñrattú monot asé né? Hé? Aijja tarár fuain házar házar mujahidor maa ókkol, fuain ókkol sóiyi rokí din tuáñra zano né? Aijja taráttu ekkán gollot óiye de, añára gollot no buli no hoitó, gollot óiye de, gollot híyanore tuáñra thaniyore hé tor duniyar uore dhoóñr gorí thaniyore agagura ere ere fola kona kela, kona kela ere ere goródde tuáñrattú corom nái? Hé? Ki goríba diya? Mumikká, mumikká goríba de, eri tuáñra ki goríba de? Tuáñra dine niki tal cúru goijjó? Bada maicca kuñror cúru goijjó? Au, au gora cúru goijjó? Ki goríba de tuáñra? Cék Burháne giya añárar Abu Ammar sábor kan báñgi felaiyé. Hálek sábe báñgi felaiyé. Hé? Te tuáñra ki goríba de? Añára ki goijjum de? Añára ki goijjum de? Añára ki goijjum de? Añára har bal háijjum de? Gal yiáne mone hoó de héilla hoi fare, hotá zubanot zeilla mone hoó héilla hoi fare. Te añí tuáñrar muúntu hoór, añí mone hoó de héilla hoi fari né. Limitor bútore táka foribo hotá. Koumor muúntu tákile limitor bútore táka foribo. Hotá buzí faijjó né? Tóile hétolla ar zonor tuáñra biyakkol din asó. Híine ar zonor natta hoinna asé, nasi nasi ore tuáñra folna goijjé, dosona goijjé, hén hoiyóre tuáñra social media ma hotá ziín hoór, toi ín tuáñrar beca beci gollot. Ar dusra lombor añárar kessú fuañijja aijja báiye, ó Allah, añárattú córom gorér, ó Allah, buli añárar hotá tará hoidé córom gorér. Dusra fañçor hotá hoidé. Kiyólla añára hono beci zaniya kolaidde no, beci siniya kolaidde no, beci buziya kolaidde no. Deeply bútore, bútore báfi so. Atte mato ai sinca lole. Bútore goli ore báfi so. Sosor nadi báfile, añárar fuainde, añárar fuainde wa, Arkanor mazé wa, mat beci goitto, Boccuwara, Feramburu, Mangala, Bujjawara, Raimmobil, ei hille zagar mazé nunor mat goitto. Abar ne? Tóile Zermaicca zor dile nunor mat wala bekkún uçí zaitoi. Nunor mator bet hodin beci fuan. Ere ekka da illa nogor meçe dile ekka da, ekka da kessú no táke. Illa ki fuan gori fela foribo. Tóile héçe fuan gori baade Zermaicca zor dile zoror fuça foille héçe, héçe guri guri hodún fattor façe, fattor neele guri guri eribo. Tóile añárar decor gura gura norinna norinna hát bosi za, bosi de fuaino zor dile kúciye fuainde héçe funde sosor nekal aite za. Hotá buzí faijjó né? Karon mesal di hoile tuáñra buzí faijjó de lobo. Tóile funde sosor nekela dile héçe ar matta añárar farar fosín dókkata fara asé, híyanor mazé fuainde funde sosor kela de héçe, horolir mazé bazi ore anda fari giyói. Last ottu fua ore 20 tiyar Bangladesh aniyóre 20 tiyar dabai gora óiye. Gom gorí faijjó de. Tóile yá yó tuáñra ziíne niki funde sosor inna dór social media mazé. Saiyó anda fari zaibo de yián tuáñra eti udda no fariba. Yá horoli birbijjar mazé, horoli em muinna ekkene bazile mottor mara mazé erele zaibo de tuáñra hori fariba. Baade kela yá tale yá óile bana furibo de yá otto bade bodor anda siri giyé de fari giyé de yián. Yá yó tuáñra social media mazé ziíne niki hókkor bái endore tuáñra hoñsori ore sair fañs bák gorí félaibolla soór. Onora fundor beçor mazé, nunor maçor beçor mazé funde sosor inna di anda fari di banaibo, kiyal goijjó. Tuáñrar fottí din hoór hotá yián. Yiánore buzí no faro de óile tuáñra beci goru suda hagol óibo tuáñrar. Eddur óile fari yián buzí faijjó, lamba gorí no hoiyum bái, hotá beci asé ere. Diba Saudi Arab toka murubbi sáb hotá hoiye no farim de dahá za. Next video mazé inshallah onarare hotá hoiyum. Toi ki goittam ere no fari, komor mon to ai gile goi no fari. Tóile yá hotá hoó zaibo de Bangladecor kemot. Bangladecor kemor babote uggwá moloi sábe, duwá moloi sábe waz goredde dekír. Añí moloi sábor, huzur sábor izzotolla, duniyar alem hozorot ókkol zedún asé, híinor izzotolla. Añí huzur sábore muúntu no anir, hotá no fúnir. Tóile uggwá báiyore muúntu ainno, kiyólla híbare muúntu ainle hé tuáñra moloi ókkololla, huzur ókkololla beizzoti no óibo. Toi onora hotá ziyán hoór, híyanor ekkaná gorí ore tuáñrare arombo dahá diyum duwá. Foila cúrur mazé añárar huzur sáb báiye Bangladecor kemor mazé hoódde, zibá uggwá, añárar uggwá gura bái, golot hoódde insánottu, ke Islamor ulta de duniya diyar amam bade moloi ókkol udda goródde híin añárar bútore zana asé, añárar bútore zabit asé. Te híkka hoilé tuáñra corom faiba, híkka tuáñra limit koros no gorí diba. Uggwá moloi sábe hoódde, toi eçé Ruhel Hane uggwá gan maijjé, gan ítar gan beci viral óiye, íte ehón social media mazé viral. Ruhel Han hoódde íbare, Ruhel Khan, há. Te añára giyé sai, ítar dialect ókkol añára giyé sai. Toi híba uggwá gan tan maijjé, fissá firi sa, añáre dekibi. Añí tor fise fise así, héilla uggwá ze gan maijjé diya, íba viral ói giyé goi. Fuaindor fuaindor mukor, gura gurar mukor ói giyé goi. Te viral ói giyé, bála hotá. Híyan de tuáñra ziín huzur sáb ókkole Bangladecor kemor mazé taniyóre zora fuain íba gorór. Ke tuáñrar loi añí ikká limit koros óibo de, etolla hétolla ami ore no hoiddé. Hotá buzí faijjó né? Agottú tuáñra amamor bisar no goitté, Héndilla singar ókkolor bisar no goitte, añí hoitó saidde hotá zodi limit koros óile, tuáñra añáre hoi aiccó, tuáñrattú maf sa bólle maf saiyum, tuáñra moulovi ókkolottu maf saile, añárálla honó ekkán izzotolla háñçi nái. Kiyá? Alem hoóde hín nobir mirasdar, Allaye taráre bout beci fosón goijjé. Ar ama moramottú fura dibo de mouloire, ar mouloire beci hotornak zagar mazé loi zai fura dibo hoiyé Allaye. Botol bóri fura dibo hoiyé. Te kiyólla? E kuta haitta zagat tolla. Te tará héndilla hotornak gorí boille, héndilla hotornak gorí fura dibo de. Amame no dekó, tuáñrare botol bóri fura dibo de, lori sori no fariba. Tóile ya tuáñrare añí hoi, tuáñrare hoitó saidde ze huzur sábe, ze alem sábe, Ruhel Khan hoódde híbar hotáre loiyóre fura Bangladecót duniya gagura. Tuáñra nize gan híba gai gaiyóre diba waz goró. Allar waste meherbani gorí tuáñrare añí rasta dahái di, tuáñra rastar uore uçí no faror. Age amamor bisar no goitte, age moulovi ókkolor bisar gor. Ar honó moulovi ókkole héndilla zodi apren zeñ gorá foredde ói gile, añí córiyotor bútore táiyore hoóidde, añí córiyotor baáre hoóidde noó to. Ze huzure Ruhel Khane gan gaiyé de híbare boikat gorór. Age tuáñrare hoitó saidde, ze moulovi hoiyó, ze moulovi waz goijjó, añí honó ítarallá kontak no gorí. Tuáñrare hoitó saidde, age tuáñrar, tuáñra bisar goró. Te e bisar ki gorá foredde? Eçé hoto foto sa. Eçé hoto foto sa. Deikké falla? Mogor maiyafuain appiyo appa goré de, moulovi ókkol hítarar fún gorón age bisar. Ya ekkán. Ar tuáñrar moulovi ókkole ziín niki córiyot, hádis, Kuran ziín foijjó, híin ki monsuk ói giyé niki ehón? Te kiyólla, kiyólla monsuk óiye de? Honó uggwá musolmanore moulovi ókkole, háfez ókkole kafer dhaki fare né? Age bisar hín gorí zodi zetodin no fare, tetodin amamor bisar no goríbo honodin. Age moulovi ókkolor bisar moulovi ókkole gor. Hare kafer dhaikke de yián zodi hoó de gile, añí eta bicara hotá no hoi. Añí hé bolodor uore pam uçí zaibo de etolla añár media, social media mazé hotá hín no tulir de. Age moulovi ókkole Ruhel Khanore ziba niki attack lagor, híba goríbar agottú age tuáñra moulovi ókkolor fún gor bisar. Moulovi ókkolor fún gorí eçé fet bazatte, Mog loiyóre fet bazatte hín sa. Mogore fún lagai de hín sa. Iba moulovi sáb né niki, iba giya falla amir sáb né niki amam sáb? Bangalor fún, amamor fún faile eddur holla theliyóre, eddur ore holla badong gori gola gola dór de keni. Tuáñra moulovi ókkole waz goríba. Allah, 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 Allah Rosulor hotá hoiba. Lazottú ziín Ruáingga, fura Ruáinggare kafer dhakiba, beiman dhakiba, munafek dhakiba, sabut só, hoitte sabut só. Sabut asé añárar BDB guna 10 minit, 15 minit BDB asé. Magil lagile añáttu loiyó. Añí hoóidde ze moulovi báiye amamore tuáñra uggwá gan gaiyé de, singar boinne de te hono, honikkare zulum goijjé de noó to. Buzí faijjó né? Abba Allah, billah, tallah, añí tuáñrar moulovi ókkolore attack goittó aiccí de noó. Age tuáñrar bisar gán tuáñrare goittó hoiddé. Age onorar bisar gán onorare goittó hoiddé, no? Eddur óile onora buzí faijjó, lamba no hoiyum añí. Ruhel Khan hoódde íbar hono añí firi saban aidde noó to. Íba yó córiyotor ulda goijjé. Age híyan, age tuáñra, ore tuáñra din yala nosiyot goró, híyan honi loi hoór né. Sótsong dórmeni imamoti goittó giyé bani, bábi zó hotá hoiddin. Gollot óile tuáñra fura alemor théngot zuta ladi háiyum añí. Añí ezza bille hoiddé. Moulovi ókkole héndilla amam ókkolore duniyar national koumore kafer dhaki fare né? Hon kitabottú faiyé de, hon hádisottu faiyé de, hon Buhári Córifottú faiyé de? Há? Hon fotowattu faiyé de tuáñra? Rohingya koumore kafer dhaki diba, ar uggwá musolmanore kafer dhaki diba, hon fotowattu faiyé de, hon kitabottú faiyé de tuáñra? Maiyafuain sina sina baza di foto mariba, há? Bade Rohingya koumore kafer dhakiba, decor maze Arkanor mazé, giya Bangladecor kemor mazé ar zonor beçire, ar zonor fuain tuain eriyóre, ar zonore neká gorá diba. Há? Duniyar WY sodori goille tuáñra goriba. Lastot Awam ekkán criticize goille mottor híyan social media mazé aniyóre saf faga goró, saf gori felo de ki? Saf no goijjó eddúr. Age tuáñra ekkán tuáñra saf goró. Tuáñra ekkán tuáñra saf gori baade, baade Awamore saf goijjó. Tuáñra ekkán tuáñra age saf goró. Tuáñrattú biyadob lagibo. Bout zone hoi zaiba, ite biyadob, en hoi zaiba tuáñra. Biyadob de niki adob, tuáñra hotá hoi de inore thaniyóre buzí lo. Baade buzí fariba. Buzí faijjó né? Eddúr óile baade yián buzí faijjó. Yá dusra bar mazé, tesra bar mazé, hotá yián loi Arkanor hén tuli ere hotá lamba no goijjum bái, hotá fura felaibálla cesta goijjum. Tóile yián to dari ola, tupi ola. Ibá ki hoito sádde, ki buzáito sádde? Ere ibá zibá niki Arjentinar mazé bisar tuille, bisar híyanore yar age añárar sáffa ola, Mog bagi misá PDF uggwá tuliyóre duniyar muúntu tuli diyé. Yar motto híine no de Rohingyare loi zaiyóre, ere midiyar mazé aní, ere iín moijjé de, iín ki military moijjé de, ki Rohingya moijjé de, hén hoi fusár lodduwa, tupi ola, dari ola, zibá asé lodduwa, ite hoódde, ere zon hudda hono añárar koum nai, iín hoódde Bormar military, 1000 zon hoódde héndilla, Rohingyare hoódde, átiyar doijjé de héndilla manúic asé hén hoódde. Iín hoçiyar Busidongor, Busidongor maincóttu bicí corom lagon sa, wallah biccác goijjó. Busidongor maincóttu bicí corom, corom, corom sa, gairot goron sa, koumor muúntu hotá hoité. Bicí corom lagon sa. Añára tolot dóri emma dari raikkós, nobi sunnot raikkós, tupi matát diyós. Há? Wallah, añí darire, añí darire añí beizzoti gorí de no to. Tor dari loi, tor tupi loi, tui hotá hoódde híin loi, koumor holla haçi zargói de tolla. Tuáñrar hotá híin baza diyóre hotá hoó de. Báiyain murubbi ókkol, biyadobi óile maf gorí diyo. Age alem ókkolor bisar age alem ókkole goró. Tuáñra ki bisar goittó, tuáñra male añáttu fusár loi, añáttu loi zabi. Añí tuáñrare bana iín asmai didde. Direct fota fota de, Rohingya ziín niki social media mazé hotá hoór mater híin bekkún kafer hén hoiyóre dolil dide héndilla moloi asé. Híyanor bisar gorí faijjó de gile, e Ruhel Hán hoódde híbar bisar gorí fariba. Buzí faijjó né? Tóile yala BDB iín goríyore ziín niki Argentina mazé bisar diyé, bisar híyanore false gorí felaibálla, híyanore misá banai felaibálla. Itará Rohingya hodún miliyóre, Mog bagi loi miliyóre, Mog bagir fúañti Rohingya faduri moloi hodún, ziín niki tor moloi asé, híin loi mili. BDB file ókkol banai banai tulédde báiyain, iín añáráre Arkanor bútottu, Busidongottu uggwá báiye de asé, añáre yián Mog bagir Facebookottú download goijjé né, hontú download goijjé hoói farir, añáre BDB yián foóñsai giyé, báiyain añárar moto tuli diyé. Zodi añí hoóidde hotá yiánoré zodi misá hoódde ói tákile, onora social media mazé thaniyóre, gañçiyóre kuwai faile, Rohingya ye ki hoódde, Busidongor mazé asé de, Mog bagir funda fuain ziín asé, iíne ki hoódde yián, onora fúnile buzí fariba. Buzí faijjó né? Ankorik somoyer tuáñra ziín niki duniyar international court or mazé bisar tuille Rohingyalla híin, Mog bagilla bisar tuille híin, edare Rohingya ye bisar haçi felibálla, Mog bagir funde funde duñriyóre, asé BDB ókkol dódde iín tuáñra honó ottar mazé koumor muúntu hári no fariba. Eddúr óile fáñti yián buzí faijjó. Yá tasara fáñtir mazé ziín niki Mondur mazé Rekua nai. Héçe bóle, uggwá bóle, Mog bagi tabbói Muhammod Nur, bafor nam Dil Muhammod. Toi ibáye ki goijjé, héen goijjé gele, héndilla Rohingyar dami dami gór ókkol, dami dami mal saman ókkol Mog bagi loi sói lutfat goríyore héndilla Mog bagire héçe loi zargói hoódde, Mog bagiye, Mog bagire tuli der hoódde, héndilla kessú Monduttú uggwá báiye hóbor hoiyé mozin onorare zana diya zar. Iín hona añára no dekír báiyain, héntu hóbor zendilla der héndilla hoóidde. Buijjó né? Tóile tuáñra Rohingya zati hoóde iín, ó Allah, añára dekíle durot mikká bábi saile, tuáñrar hár, tuáñrar rasta bicí dure báiyain. Buijjó né? Toi Mondu, yá ekkán zo, Buijjó né? Eçé ar Mog bagiye fottí farattú manúic ókkol héndilla uçí zaibólla beca beci mojbur gorér en hoódde. Ar beca beci duk far hoódde maa boinain hom gura fuain. Háite loite beca beci duk far en hoódde. E manúic moribar thaim bella ói zan ói giyé, Arkanor bútore Busidong, Mondu, Rasidong, zeçé zeçé asé, Rohingya ín hána fina loi óre beca beci duk far en hoódde bái. Tuáñrattú hín no gorí, hín no hoi, Mog bagiye hoçé giya gorér hín no gorí, thaik no gorí, Are baade social media mazé aiyóre Arkanor mazé Mog bagir bodola, military Mog bagir bodola loi degi de, hétarar loi beçain bolodde, hétarar loi hoiddú atain. Eçé zindigi Busidongottú Mog bagir fáñti bidi bidiye giya, Hoiyasiri mazé manúic ziín maijjé hín no mare buli hoi, ín bekkún Bormar military buli hoi, bidi bila mazé hítarare zuab do na. Eçé Arkan Rohingya Salvation Army ke zuab diya fore, tuáñrattú? Hé? Hín lege beçain bolor, ar beçain bolor bela zaga no fodde. Mog loi hono na beçai. Tuáñrar foto loi, tuáñrar boucó moijjé Ataullah sábor foto loi ore, bidi bili ore, endilla Rohingyar foto loi bidi bili ore, kala raker, Bangali raker de. Hín olla, hín ore zuab do na. Toi eçé mujahidor loi kala bai de ki ore? Hé? Ore hala horot sara manjor moi. Hotá beci, añára hono elandar goráidde no, añára ebbe nahol zole, añára elandar hotá, añára elandar no, añára honikka endilla, añára hono tamma añára hingiya no gorí. In damak sára manje, in endilla sada ki buda sada bud din asoba hine goró de hami. Elandar asé de hine zindigi mana goribo, elandar asé de hine ki goribo de honne? Mazai mazai háibo de zuban fari, tuáñra de hine naga goibo social media mazai re. Hotá buzí faijjó né? Keén akkol ola manúic tuáñra soó na. Nizor hodún 8 bosór, 9 bosór fán fura koume nahái noloiyóre, faliyóre, ítarare zeddúr fare heddúr manúic banaiyé de. Uggúa mujahid banaite hodún hosto gorá foré, hodún mehénnot gorá foré. Héndilla mujahid ókkolore tuáñra báñgiyóre tosnos goríbolla tuáñra fikir goró né. Hotá buzí faijjó né? Tóile bái, yián ar ekkán bari gorí hóbor, yián hoiré hotá rakí diyó, ar matta gorí hoi. Ziyán niki Mondur uttore, ziyán niki Rabailla Cíyakondhok asé, yiánottú maa boin uçí zaibolla beca beci mojbur gorór buli hoór, ere leká loi hoór de. Ar tarare beca beci dómki ókkol der, tarare thaim diye 2-4-5 din, héçe bútore zodi tara neeli no zargói de ói gele, tarare beca beci zulum goribo, en hoiyóre Mog bagiye dómok der. Tóile bái, híin olla abas tulo na. Buijjó né? Toi tará honó hotá Mog házi gile ki yó Rohingyar uore tuli der, Mogor goru házi gile yó Rohingyar uore tuli der, Mogor malsam, Rohingyar malsam rakó Mog loi zaile yó honó bisar nai, Mog bagi loi zaile yó honó bisar nai, Mog bagi keti hín Rohingyar keti ókkol to malsam na héne, tará keti silla gori ore loi zargói de hín loi honó bisar nai, hín olla abas do na. Hín olla abas dile tuáñralla faida asé. Ere yar Rohingyar mujahid olla gala tuáñrar fetta jiwan goro, keni? Há? Añára falana Cék Burhán sáb Filistin ot híba añára Rohingyar maat hoiyé de. Hale sáb diba Rohingyar maat hoiyé de. Ar uggwá homma, Háfez sábor nam dóre de, Háfez sábore galali gorer kene, Cék Burhánore galali gorer de, tarare hoiddé. Tóile, Cék añárar Háfez Umar sáb híba añára Rohingyar maat hoiyé de. Beggún ek kunduri, beggún ek duar. Héçe báñgi ore fat fat gori félai félai sódde kene de. Tuáñra lagai diye zonore zal mari mari, zal mari mari, kiyólla homor monto fata tanot de. Ingres fi forok gore na kessú? Há? Te hétolla badi ol boddol. Ada fura diyo. Tóile hátár tara beca beci, onorattú duk lagibo, mane lajje hotá hoi diye kessú. Bec komaile onora hát zor gori maf sai. Hotá real e maze aite saile kiyór gat toribo, kiyór thóñot toribo, kiyór théngot toribo. Te hétolla bec kom no buijjó, maf gori diyo. Cúkuriya gori, fúniya, buziya, zedún asó beggúnore añár torfóttu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi